A si ahcun hika hin pakhatnak ah bia biahal dingah khan hika chungin kan van hal phot lai i cu hnu ah online in hal na duhmi an um sual ahcun online i biahalnak kha leh kan i zuam te lai timi zong kha van chim ta ka duh le zaangfahnak tein biahal duhmi nan um si ahcun hika zawn ah hin microphone rak kan hmang piak u law macun nan nan hal duhmi saza maw saza sazamah min kha van kan chim piak u law timi zong kha request tuah kan van i duh hna. Zaangfahnak tein ka te hin microphone a lai ah kan chiah le ti. Le ma cu amah hnu ah chim duhmi nih kan line up tuah khawh si timi zong kha van chim ta ka duh. Asi, chairman pa caan na ka pek ṭhan ca ka lawm. Aho paoh nih khan vun ka leh te ko la ti. A bik in vun hal ka duhmi cu Reverend Dr. Chan Chum hei ti. Oh, si. Amah nih khan vun ka leh si law amah zong kha vun hal ka duhmi si le ho paoh nih khan leh khawh si ko i tunai ka chim cang bantuk khan ka min cu Joel Konglom ka si. Ka ratnak cu ZBC Indiana in si. I pakhatnak ah pahnih hal kan duhmi ummi a pakhatnak ah vun hal ka duhmi cu Khrihfabu a ṭhanchonak le Khrihfabu a ṭhanchonak kan ti lai lo zumhnak ah kan ṭhan khawhnak hnga ding caah mu mah ah hin deacon le pastor hi zeitindah kan ṭuan lai i zumhnak ah hin kan ṭhan lai i zumhnak ah hin hmai kan kal lai i Pathian a lawmhmi rian kan ṭuan khawh lai timi kha pakhat a si. A pahnihnak ah crusade crusade nih hin maw thawngṭha kan chimnak zongah mu cheukhat tunai vun kan chim zongah khan kan pa rak ah hin kan ci simi zong nih vun kan chimmi te kha mah zong kha vun in hal pah ka duhmi cu crusade nih hin maw Khrihfabu hi a ṭhen maw mu mah kha zei bantuk crusade dah a si a si cun te crusade nih a ṭhen Khrihfabu a ṭhen a si ahcun Jesuh Khrih le a lamkaltu kha hmunkip ah crusade an tuah dih. Jesuh Khrih kong thawngṭha mu crusade an tuah mah kha crusade kan ti khawh lai. I na vun ka leh tikah kei ka ṭhu cang lai i kan lehnak cu hihi siseh ti ka duhmi cu minute panga lawng ka chim la mu minute panga chung cu ka kai la lo ka bia a vun a sau sual ahcun vun ka ngaithiam law Minute panga nakin tawi deuh ma kan hal piak ko mu. E siseh mu siseh atu pakhat lawng cu a dong sang mu ka lo e mah khan Pathian nih rianṭuannak a kan pekmi talent le pahrang kan ti lai. Mah kha aa dang cio. A cheukhat cu cawnpiaktu, a cheukhat cu zumnak lei ah, a cheukhat cu teaching lei ah, a cheukhat cu preaching lei ah, cheukhat cu Pathian nih a kan pekmi pahrang te kha aa dang cio tikah khan pastor rian zong aa dang, evangelist rian zong aa dang, cun cawnpiaktu a dang in thazaang petu zong kha Pathian nih a hman ṭhiamṭhiam hna i kha pawl zong kha thleidan zia kha zeitindah kan thleidan la mah crusade nih hin maw zumhnak zong hi a hrawh i Khrihfabu zong hi a hrawh ko timi kha donghnak ah von chim ka duh ka lawm. A pahnihnak kha cu kan GS pa nih vai a van phit te a ṭha men lai ka ti. Culo cu direct khan mikhun kha aa pehtlaimi si tikah crusade nih maw Khrihfabu hi a van khuai deuh ti bantuk pungsan kha a si tikah khan cucu a chim duhnak taktak kha zeitin a si timi kha a van fian taktak lai. A pahnihnak tak kha cu mu. A pakhatnak cu zumhnak lei ah zeitindah pastor le Khrihfa upa kan ṭhanṭi khawh lai ti si ah khan cun vai a symbol ngaimi ah ka ruah. Pakhatnak ah Pathian bia in kan ṭhangṭi lai. Bible ṭha te kan relṭi lai i Bible ṭha tein study kan tuahṭi lai i zumhnak ah kan ṭhang kho lai. Hmunkhat te ah thla kan camṭi lai i thla kan camṭi si ahcun zumhnak ah kan ṭhangṭi lai, kan ṭhang kho lai. Cu pahnih leng cun zeidang khi vai a um di rua lo tiah ka ruah. Pray together, read the Bible together. Mah pahnih hi zumhnak kan ṭhannak ding caah cun a si ko ti kha a pakhatnak question kha tawi tein von i let ko ning. A pahnihnak tu kha cu vai keimah question he aa pehtlai sai lo ka cawnpiakmi he aa pehtlai sai lo te ka khan ti. Si kan GS nih a von leh ah maw ṭha deuh hnga si siseh ka lawm. Vei ah si kai lawm. Crusade ruangah an i ṭhen ti kha si loin feeling le thinking kha kha kan van ponh duhmi kha si le te. Crusade an tuah le ṭhen ti khan interpret an tuah caah khan si loin emotional kan kal tuk tikah khan thlarau lei kan ṭhan dingmi le kan i fun ding hmanh khi emotional nih fak tuah hruai ahcun khakha ṭhahnem lo ti kha kan van ponh duh deuh kha si le te. cawnpiaknak a si lo caah khan fiang deuh i detail deuh van tuah ṭhat lo caah khan a khat ti khan van kan koih piak lo khan emotional feeling kan feeling nih thil a kan hruai tik poah ah Laimi hi rational thought a tlau ka timi kha ka zawn te tu kha van ka tlaih piak ko ti kha chim ka duhmi si. Ve le duh tuk ve le van let ve ko seh. An lawm. Milwaukee ah khin Khrihfabu an i ṭhen. An i ṭhen i an i ṭhen khawh hrawng ah khan a ka chimtu pa cu va um ko ning, vei chim lo va um ko ning law an chairman ai ṭhen leimi chairman nih khan a ka chimh a ti. Crusade kan tuah ti a kan cawnpiaktu pa nih hin hi a kan chimhmi hi i ṭhen hna seh ti a duhnak cu si lem lai lo ti. Sihmanhsehlaw a zumtu taktak le a zum lomi hi cu hmunkhat ah um khawh si lo ti kha a chim peng a ti. Le atu chan holh i kan hei chim si ahcun piangthar taktak le piangthar lomi cu um khawh a si bak lo ti kha a chim peng a ti. A kal le zarh hnih duh ah kan i ṭhen bak ko ti. Le cucaah cun a crusade a tuahtu pa nih khan cun a intention kha cu a duhnak kha cu mah kha va si lai lo nain a rak i lak leimi nih khan a ṭhennak rumro a duhmi nih khan cun cu cu hna sinah cun an piakthar lo cuk te ti maw si lo kan nih cu kan piangthar lo cuk te an nih an piangthar cuk te i ṭhen ko sih ti kha fawi tuk. Le kha cah khan a crusade theng nih a chimtu theng nih a ṭhen lo hmanh ah khan a ngaitu lei kap kha a sualmi kan si. Khakha cucaah cun atu nai i kan JS nih a chim bantuk khan a donghnak ah cun kanmah feeling khan kan ngaih tikah a buaithlak. Atu i kan sate pawl an chimmi zong hi nangmah feeling kha si. A ṭha ngai ti a ruatmi kan um ko nain ah a cu cu ve ti rum lo kan chim le crusade tu a ṭha deuh timi a ruatmi nan um ve ko la cu. Bantuk nak cun crusade ṭha deuh timi nan um ve ko la le kha khan a feeling tu kha biapi ti kha. Kan lawm tuk. Kan ka hin stage cung chap duhmi nan um la maw? Tlawmpal te. Tuzaan hi nihin hi kan dekhon pawl mithmai bi ko in nan tuah hna le ka lung ṭha lo. Thalawm khawltu rumro ah nan chiah hna i a taktak cu hihi pastor te santlaih lo a si. Tiah keimah nih ka hmuh. Ya layman pen si cu Bible siang nan kai bal lo. An rian an i fian lo ahcun a hrilhfiahtu ding hi full time pastor rianṭuantu kan si. An kan bawmh khawhnak dingah a hruaitu ding hi kanmah kan si. I cucaah cun upa kan thim le cangka hna in zeidah an hrangah kan zalh piakmi hna um maw? Thil le ri timhlamh piak loin dah Khrihfa upa kan ṭuanter hna ti kha hruaitu lei kam in i zoh a hau rua tiah ka ruah cu pakhat. Cun a pahnihnak i evangelist kong, crusade kong he pehtlai in pakhat te Moses nih dar rul a rak tar i a zohmi cu an dam ko, a zoh lomi kha an thi ko. Sihmanhsehlaw a zohmi ah khan dophui hi an rak i ṭhen kha khakha piahtana tiah ka ruah. Rul ah hin khamhnak a um tiah a zummi an tang i rul cu Pathian nih ṭhawnnak a pek ruangah kan dam tiah a zummi an um. Evangelist nih hin a ka damter, khamhnak a ka pek tiah a ruatmi kan ummi le Evangelist hi Bawipa nih a hman i tiah Bawipa a thangṭhat chinchin ding kan si nain Evangelist nih Pathian ai rolh in um tawn a si ruangah hin a si bik rua tiah cute cu van bet ta ka duh. Number 21 caang nga in caang kua nan rel ahcun kha kong kha ṭha tein nan hmuh lai. Nehushtan tiah an ti i Josiah, Jotham, Ahaz, Hezekiah siangpahrang tiang dakaw an rak biak cu cute cu van bet ta ka duh kai lawm. Vai ah tunai sayamah nu nih a van chim le upa kha thawhlawm khawl lawng te ah nan van ti hna le van timi kha Saya Thawng nih a van chimmi kha sianzan ta kha hei si ko i kei nih cun kan ti hna lo cu mi chimmi kha dawh ka lak cu cu si caah Khrihfa upa hna kan ṭih tuk hna hi kan upat tuk hna le kan ti ruam hna lo. Kan nih Khrihfa upa ka cawnpiak ning a ṭha tuk ve le kan nih cu sal rian an ṭuan peng ka Khrihfa upa cu an fel ning khuaruahhar an si ti awk ṭhalo biakinn zongah atu hi ma loin khuaruahhar cawnpiak phun le cawn phungchim phun cu nan ta si lo ka ti caah khan an i pem tuk le khuaruahhar rian a ṭuanmi an si ko i nanmah kan ti ruam na lo timi te kha thin han lo bu tein tlung ko law timi te kan nawl hna. Cun pakung i chimmi zong kha pastor le Khrihfa upa zeitindah hmailei kai kan hlan khawh la timi he pehtlai kei ka hmuh ning a ṭha cemmi cu Kan Bawipa Jesuh model hi cawn hi a ṭha cemmi si. Kan Bawipa Jesuh Philippi ngan pahnih sal sinak kai lak peng tangdor nun a neihmi pakhat le pakhat karlak ah kan kal si ahcun bawi sinak sal bantuk le Pathian rianṭuantu ka sinak sal bantuk timi i hngalh i pakhat le pakhat kan i hngalh si ahcun respect a um lai. Cu respect khi damnak a rak si, upatnak khi. Cu si caah Khrihfa upa pastor zong kan i dawt khawh ter chin lengmang nak ding cu kan Bawipa Jesuh model simi tangdor dawt ngaihthiam nun kha pakhat le pakhat kan kalpi ahcun a muru foundation sir a dammi Khrihfa upa deacon pastor kan sinak lam ah a ṭha cem cu cucu a si ko ti kha chim ka van duhmi cu si. Ka lawm.